Assalamualaikum, halo semua. Jumpa lagi di channel Salsabila Official. Di video kali ini aku mau berbagi resep minuman herbal, yaitu salah satu minuman dari Dr. Zaidul Akbar, yaitu minuman demam batuk pilek. Untuk bahan-bahannya ada madu, jahe, jeruk nipis, dan garam. Bahan yang pertama yaitu jahe. Jahe memiliki banyak kandungan senyawa yang dapat dimanfaatkan oleh berbagai kebutuhan. Kandungan dalam jahe yakni kalori, karbohidrat, gula, serat pangan, lemak jenuh, protein, mineral, dan berbagai vitamin. Jahe juga memiliki efek imunomodulator, antioksidan, dan antiinflamasi. Jahe biasa dimanfaatkan masyarakat sebagai rempah-rempah penyedap rasa masakan. Meskipun begitu, jahe juga memiliki banyak khasiat bagi kesehatan. Bahan yang kedua yaitu jeruk nipis. Kandungan vitamin C pada jeruk nipis yang tinggi bisa membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Selain vitamin C, jeruk nipis juga merupakan sumber antioksidan yang bisa menjaga sel dari kerusakan akibat radikal bebas. Selain itu juga berkat kandungan vitamin C dan minyak atsiri di dalamnya, jeruk nipis juga bisa mengatasi batuk dan sakit tenggorokan. Bahan yang ketiga yaitu garam. Garam mengandung mineral yodium yang memiliki peran penting dalam menjaga organ tubuh agar berfungsi dengan baik. Bahan yang keempat yaitu madu. Madu memiliki senyawa fitonutrin yang diklaim dapat memperkuat sel-sel imun di dalam tubuh manusia. Selain itu, madu juga dipercaya berkhasiat sebagai antibakteri dan anti jamur. Madu juga bermanfaat untuk meredakan batuk. Rasa madu yang manis dapat memicu produksi air liur dan dapat melembabkan tenggorokan yang kering, sehingga rasa gatal di tenggorokan akan hilang secara perlahan. Untuk cara membuatnya, masukkan irisan jahe ke dalam gelas. Kemudian masukkan garam dan juga air panas. Tunggu hingga hangat. Setelah hangat, kemudian masukkan jeruk nipis dan madu. Kemudian aduk-aduk hingga tercampur rata. Dan minuman herbal demam batuk pilek ini siap diminum. Untuk rasa minuman herbal ini sangat segar sekali ya. Ada rasa pedas dari jahenya dan juga asam dari jeruk nipisnya serta manis dari madunya. Jadi sangat bervariasi sekali dan sangat nikmat sekali. Untuk cara meminumnya, bagi yang menderita demam batuk pilek bisa diminum 1 hari 2 kali ya, yaitu 1 jam sebelum makan atau 1 jam sesudah makan. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.
dan juga tekan tanda lonceng untuk mendapatkan notifikasi video terbaru dari channel ini. Wassalamualaikum.